Badan Perencanaan Pembangunan Daerah, Penelitian wan Pengembangan Banjarmasin menggelar musyawarah rencana pembangunan rencana kerja pemerintah daerah atau RKPD Banjarmasin tahun 2025. Berdasarkan data dari Bappedalitbang Banjarmasin, berbagai usulan yang masuk dari warga melalui hasil reses mencapai 732 usulan. Badan Perencanaan Pembangunan Daerah, Penelitian wan Pengembangan Banjarmasin menggelar musyawarah rencana pembangunan rencana kerja pemerintah daerah atau RKPD Banjarmasin tahun 2025 di Ballroom Hotel Ratan Inn, Jalan Ahmad Yani, Pal 5,5 Banjarmasin, baisukan Rabu 13 Maret 2024. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Matnor Ali F, dalam pemaparannya terkait berbagai hasil kerja reses yang telah dilakukan sepanjang tahun 2024. Berdasarkan data dari Bappedalitbang Banjarmasin, ujar Matnor Ali F, berbagai usulan yang masuk dari warga melalui reses mencapai 732 usulan. Usulan ini mengalami peningkatan signifikan jika dibandingkan tahun 2023 nang hanya sekitar 372. Peningkatan jumlah usulan ini banyak didominasi mengenai infrastruktur nang belum merata di Banjarmasin. Matnor Ali F berharap seberataan usulan yang disampaikan wan masuk dalam RKPD ini bisa direalisasi oleh pemerintah kota pada tahun 2025 mendatang. Ini yang jadi pokok-pokok pikiran DPR yang kami sampaikan, yang kami masukkan di dalam rencana kerja pemerintah kota. Dan perintah undang-undang ini harus masuk di dalam ranwal RKPD. Kada boleh dimasukkan. Karena dalam RKPD itu ada tiga kamar yang masuk. Pertama Renja, yang kedua hasil musrenbang, yang ketiga pungkir dewan. Ada tiga kamar. Nah, ini jua sumbernya sahih jua. Ulun ambil datanya, sumber data dari Bappedalitbang. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahakan sudah cukup banyak program prioritas nang selesai, namun ada beberapa tantangan nang masih dalam tahap penyelesaian, nang kaya museum ataupun beberapa pasar tradisional nang belum terealisasi revitalisasi. Ibnu Sina menyatakan untuk menyelesaikan program prioritas pemerintah kota, yaitu melanjutkan revitalisasi sungai wan membangun shelter di beberapa titik di Sungai Banjarmasin. Prioritasnya itu adalah menuntaskan visi Banjarmasin Paiman dan lebih merdeka di tahun kelima, eh, tahun keempat. Saya kan baru 3 tahun di periode kedua. Jadi harusnya emang ini di tahun 2025 adalah tahun keempat, 2026 tahun kelima. Nah, diharapkan ini bisa tuntas. Jadi saya sudah sampaikan prioritas-prioritas, dengan keterbatasan anggaran yang kita miliki, kita bisa memprioritaskan dulu mana yang memang harus dituntaskan. Tapi saya akui ada tiga tadi yang dari 20 prioritas yang sepertinya tidak 100%, seperti penataan pasar dan PDR, ada juga terkait dengan kewenangan provinsi sebetulnya, pusat. Jadi Pak Kepala Bappeda Provinsi sudah menyampaikan juga bahwa memang itu nanti akan coba dirumuskan kembali, apakah itu menjadi prioritas provinsi, tapi tempatnya di Banjarmasin. Nah, kalau itu, kita hanya lahannya saja, pembangunannya dari mereka, provinsi. Tapi menunggu hasil rapat teknis. Kalau yang pasar tradisional, hanya ada beberapa yang bisa kita bantu. Yang terakhir kan yang Batuah. Batuah itu kan sebetulnya dari APBN, tapi karena kita tidak bisa clear and clean kawasan itu, sehingga kita tidak bisa bangun. Dan anggaran yang dialokasikan dari APBD itu kembali jadi simpan. Kemudian yang dari pusat itu masuk kembali ke APBD.